Adhu, iyâ. Posang, San. Dhâddhi la arè tellasan. Ajhâlâna ta' andi' cewek. Jhâlâna ta' andi' cewek. Sepèda bodhong. Posang, posang. Dhâggu' la jhâlâna. La jhâ' nelpon anu, ro. Nelponna Ridho, ro. Halo. Anu apa? Arèya bâdâ è roma nyantai marèng takbiran. Anu apa? Posang. Iyâ la, OTW, OTW. Assalamualaikum. Salam. Toju', toju'. Dâ'remma kabhâr? Iyâ, bârâs. Oh. Anu apa engko' ma' soro dâna? Lha, nangèng du minggu posang. Posang. Kakè dhâggu' ajhâlâna, Dam, tellasan. Enjâ', ta' ajhâlân. Ta' andi' cewek, kan? Enjâ', nakalè ta' suka wè'-cewek'an. Oh iyâ. Mon dhâggu' ajhâlâna, Dam, ah? Ghu tao, iyâ. Posang, rè. Cewek ta' andi'. Sepèda bodhong apaan? Cewek satèya bânnya', bânnya'an matre. Ta' tao sè ngoca' mon ta' soghi la ta' èkandhâ'i. Sepèda ta' ghântheng ta' èkandhâ'i. Cewek arèya bâdâ, Bos. Engko' kennal lebbi sataon. Engko' la semma' bân cewek arèya. Nelpon bân malem, chattingan bân malem. Tapè status pagghun ta' jelas, iyâ. Ta' jelas dâ'remma, Bos? Èngapa, korban? Korban apa, Bos? Korban perasaan.